Tunin, Ahsijol Ning kiti eiho folk tales thusim khat ana ngai utin. Ajakhasa hon jong ijah khahsa u hijongle, athah beh in ana ngai kit utin. Ajakha lou lai hon jong thanom tah a ina ngai ding uvin ikitem uve. Thusim ana pan tau hite. Masang lai ahin, nungah melhoi kithang tah khat ana umin, amanu chu amin Ahsijol Ning akitin ahi. Chule, gollhang Palchatot kiti khat le Mumchatot kiti khat jong ana um lhonin, amani hi athahat dan hon jong akibangin ahi. Nikhat hi Palchatot le Mumchatot akihou lhonin ahile, nungah melhoi minthang Ahsijol Ning kitinu thu ahin seidoh kha lhon tan. Hichun, amani golcha jong akhonkhonnan Ahsijol Ning hel dinga chun ahung kitem lhon tan ahi. Palchatot chu mihausa cha ahin, chule Mumchatot chu migenthei cha ahi jeh in, mi kitah khat in ahung khanglen in, ajoh asei thei pon, chule mi khoto le mi hethem tah gollhang khat jong ahin ahi. Hichun, Mumchatot in Palchatot koma chun, Golpa ahile, koi joh iche masat ding ham, atin ahile, Palchatot chun, Golpa, ken hel masa nge, atin. Palchatot chu Ahsijol Ning hel dinga chun ache masa tan ahi. Palchatot chu ache che in ahile, lampi a chun nupi khat in tui ana khai jin, nupinu chun, Nangpa, hoilai nache ding ham, tin adong tan ahile, aman jong, Ahsijol Ning hel a che ding kahi, eidei nadem, atin ahile, nupinun jong, Deipon nate, katui poh hi neihung pat tan, atin ahile, Palchatot jong chu alung ahangin, atui thei chu apatdoh bangin akisan, toltoh sot beh in adalha tan ahi. Palchatot jong ache kit in ahile, mun khat na hin nupi khat in thing ana chomin, amanun jong, Nangpa, hoilai che ding nahim, atin ahile, aman jong, Ahsijol Ning hel a che ding kahi, eidei nadem, tin adongin ahile, nupinun jong, Deipon nate, kathing poh hi neihung pat tan, atin ahile, Palchatot jong alung ahangin, beng chutoh tol a chun ason op den in adalha tan ahi. Palchatot jong hiche a kona chun ache che kit tan ahile, mun khat ahin phah a chun, pasal khat in sum ana sui jin, amapan jong, Nangpa, hoilai che ding nahim, tin adongin ahile, Palchatot in jong, Ahsijol Ning hel a che ding kahi, eidei nadem, atin ahile, khatpan jong, Deipon nate, kasum sui hi neihung sui huh tan, atin ahile, Palchatot jong alung ahangin, asum sui chu agatuh keh peh in adalha tai. Hichun ama jong hiche a kona chun ache che kit in ahile, mun khat na hin gul ngongsan khat hi sachep thanga ana oh tan. Hichun gul ngongsan in jong, Eihuhdoh ding khat ahung e, atin kinem tah in, Nangpa, hoiya nache ding ham, tin adongin ahile, Palchatot in jong, Ahsijol Ning hel a kache ding ahi, eidei nadem, atin ahile, gul ngongsan in jong, Deipon nate, thang a kona hin neihung sut lham tan, atin ahile, Palchatot jong alung ahang behseh in, koi sut lham mala a chun thang chu agalui kah be jo tan ahi. Palchatot jong ache kit tan ahile, mun khat na hin holom kon ho ana bun uva, lou ana vat uvin, amahon jong, Vo nangpa, hoilai nache ding ham, atiuvin ahile, Palchatot in jong, Ahsijol Ning hel a che ding kahi, eidei nadem, atin ahile, holom kon hon jong, Deipon nate, hungin lang, Lou nei hung vat huh tauvin, atiuvin ahile, Palchatot jong alung ahang val in, avehsan khum in adalha tan ahi. Chuphat chun Palchatot jong ache kit le mun khat ahin, gitcha hon khat in twi khu ana khut un, nisa sat lai ahi jeh chun, gitcha te chu dangchah a thigam diu ahitan. Iti akhut vang un, twi akhut doh thei mong mong tapouvin. Hichun, gitcha ho chun Palchatot amu mu u chun, Nangpa, hoilai nache ding ham, tia adoh u le, aman jong, Ahsi jol ding hela che ding kahi, eidei nadem, atin ahile, gitcha ho chun, Deipou nate, chesanga chun katwi khu khut u, nei hung khut huh tauvin, atiuvin ahile, koi twi khu khut mala a chun, leisai athe khum be in adalha tan ahi. Hichun, Palchatot jong chu ache che kit in ahile, mun khat a, mol le mol kikah a chun, meilom hon suhna ding helouvin ana kiting den tauvin. Meilom ho chun, Nangpa, hoilai nache ding ham, tia adoh u le, Palchatot in jong, Ahsi jol ding hela che ding kahi, eidei nadem, atin ahile, meilom hon jong, Deipou nate, chesanga chun kalampi diu nei hung hil ju tauvin, atiuvin ahile, ama jong alung ahang behseh in, ache phei in meilom ho chu mol teni kikah a chun aga namchah cheh tan ahi. Hitichun ama jong ache che le akhon khon nan, ahsi jol ding te chenna khomol chu aga lhung tan ahi. Hichun, Palchatot chun athelpi akilah doh in, thelchang chu akap tan ahile, thelchangpi chu aleng leng in, ahsi jol ding insunga chun aga chu tan ahi. Ahsi jol ding in jong thelchang amu mu a chun, hiche molkang jong hi hoiya kona hija atin, aheh bong in innoi lama chun apai mang tan ahi. Chejou chomkhat jouvin Palchatot chu ahsi jol ding te in a chun ahung lhung tan. Hichun, Palchatot chun ahsi jol ding koma chun, Nangnu, kathelpi hin kap chu nana mu lou ham, tin adong tan ahile, ahsi jol ding in jong, Molkang khat vang insunga kamun, hoilam mol hija katin, kaheh bong in kapai mang tai, atipeh tan ahi. Nilhah lam ahung hitan, Palchatot chu athachol toh ahile, agil ahung kel tan ahile, chollhanga khangphei chunga chun alum in akicholdo tan ahi. Ahsi jol ding nu le pa louva kona ahung vailhun lhon tan ahile, ahsi jol ding nu le pa chun, Maljin pa hi aval lup ham, kel lup ham, tin adong lhon tan ahile, ahsi jol ding in jong, Val lup hija khu, tin adonbut in ahi. Palchatot chu jan khovah hel in gilkel athoh in, jingkho ahung vah phat na chun lungna tah in in langa ahung kile tan ahi. Ahsi jol ding heldoh louva Palchatot ahom kiva ahung kile chu Mumchatot in ahet phat in, ama jong ahsi jol ding hel dingin ajing jingkho ahung vah a chun akipatdoh pai tan ahi. Hichun, Mumchatot jong ache che in ahile, mun khat na nupi khat in twi ana khai jin, nupinu chun Mumchatot koma chun, Nangpa, hoija nache ding ham, tin adong in ahile, Mumchatot in jong, Ahsi jol ding hela che ding kahi, eidei nantem, ole, eidei hih dem, atin ahile, amanun jong, Deina nate, katwi poh hi nei hung pat tan, ahin tin ahile, Mumchatot in jong nupinu chu aga patdoh tan ahi. Mumchatot jong hiche a kona chun ache che kit tan ahile, mun khat na hin nupi khat in thing ana pon. Nupinu chun, Nangpa, hoilai che ding nahim, tin adong in ahile, aman jong, Ahsi jol ding hela che ding kahi, eidei nantem, Ole, eidei hih dem, atin ahile, amanun jong, Dei nante, kathingpoh hi neihung pat tan, atin ahile, Mumchutot jong chu ache phei in, aga patdoh in, ache phei kit tan ahi. Mumchutot jong ache che kit tan ahile, mun khat ahin, pasal khat in sum ana suijin, amapan jong, Nangpa, hoiya che ding nahim, atin ahile, Mumchutot in jong, Ahsi jol ding hela che ding kahi. Eidei nantem, ole, eidei mo jeng dem, atin ahile, sumsuipa chun, Dei nante, kasumsui hi neihung suihuh tan, atin ahile, Mumchutot jong ache phei in, sum chu aga suihuh tan ahi. Chujou a chun, Mumchutot jong ache kit tan ahile, mun khat ahin, gulngongsan khat hi saphei thanga ana oh in, hichun, gulngongsan in jong, Eihuhdoh ding khat ahung e, tin kinem tah in, Nangpa, hoiya nache ding ham, tin adong tan ahile, Mumchutot in jong, Ahsi jol ding hela che ding kahi. Eidei nantem, ole, eidei hih dem, atin ahile, gulngongsan in jong, Dei nante, thanga kona hin neihung sutlham tan, atin ahile, ama jong ache phei in, gulngongsan chu sachep thanga kona chun aga sutlha tan ahi. Gulngongsan jong kipah behseh jengin, He pu, nagenthei nalungdon nahahsat nikho le neihin geldoh teitei jin, atin, akithol mang tan ahi. Mumchutot jong ache kit tan ahile, mun khat a lomkon ho khat ana bun uva, lou ana vat uvin, amahon jong, Vo nangpa, hoiya che ding nahim, tin adong un ahile, Mumchutot in jong, Ahsi jol ding hela che ding kahi. Eidei nadem, ole, eidei mo jeng dem, atin ahile, lomkon hon, Dei nante, hungin lang, lou hi neihung vat huh tauvin, atiuvin ahile, Mumchutot jong ache phei in, lomkon ho lou vat chu aga vat huh tan ahile, alou vat u chu ahin vat jou loi chel un, lomkon ho jong akipah behseh un, He pu, nagenthei nahahsat nikho le neihin geldoh teitei jin, atiuvin ahi. Chuphat na chun Mumchutot jong ache kit tan ahile, mun khat ahin, gitcha hon twikhuh ana khut un, gitchate chu dangchah a thigam diu ahitan, twi akhut vang un, twi akhutdoh thei mong mong tapouvin. Hichun, gitcha ho chun Mumchutot koma chun, Nangpa, hoiya nache ding ham, tin adong un ahile, Mumchutot in jong, Ahsi jol ding hela che ding kahi. Eidei nadem, ole, eidei mo dem, atin ahile, gitcha ho chun, Dei nante, hungin lang, katwi khut u hi neihung khut huh tauvin, atiuvin ahile, Mumchutot jong ache phei in, gitchate twikhuh chu aga khut huh in, twi jong ahin jap thengpeh in, achepsah tan ahile, gitchate jong akipah behseh in, gitcha ho chun, He pu, nalungdon nahahsat nikho le neihin geldoh teitei jin, atiuvin ahi. Hichun, Mumchutot jong ache kit tan ahile, mun khat a mol le mol kikah a meilom ho sutna ding helouva ana kiting den tauvin, akisunoh cheh chuh jeng uvin ahi. Meilom ho chun, Nangpa, hoiya nache ding ham, tin adong un ahile, aman jong, Ahsi jol ding hela che ding kahi. Eidei nadem, ole, eidei hih dem, atin ahile, amahon jong, Dei nante, keiho hi suhna ding helou kahiuvin, kalampi diu neihung seipeh un, atiuvin ahile, Mumchutot jong achen, meilom ho chu aga mut cheh in, Cheuvin lang, molchin lah chu juipeh tauvin, atipeh in ahile, meilom ho jong asei banga chun, molchin chin lah a chu ajuipeh tauvin ahi. Hijeh a hi, tuni geiya hi meilom ho hin molchin lah dung hi ajuipeh nalai u ahi. Hichun meilom hon He pu, nalungdon nahahsat ni le, neihin sumil hih beh un, atiuvin, akitolmang tauvin ahi. Bumchutot chu ache che in ahile, akhon khon nan Ahsijol Nengte chenna mun aphah ding kon a chun, kol khat ana um in, hiche mun a kon a chun, Bumchutot in jong athelpi akilah doh in, athelchang chu akap tan ahile, thelpi chang chu aleng leng in, Ahsijol Neng ponkhomna kom a chun aga chun. Hichun Ahsijol Neng in jong amu phat in, kapat hei mol ding hitante atin, phatechan akikoi tup tan ahi. Chomkhat jouvin Bumchutot jong Ahsijol Nengte in ahung lhung tan. Bumchutot in jong Ahsijol Neng kom a chun, nangnu, kathil hin kap chu namu lou ham, tin aga dong in ahile, Ahsijol Neng in jong, kamu nai, phatechan kahe tum in kakoi tai, atipeh in ahi. Hichun Ahsijol Neng in bu le me tui tahtah ahonpeh in, Bumchutot chu baset in anehsah in, khangphei a chun alupsah tan ahi. Nilhah ahung hi phat in, Ahsijol Neng anu le apa louva kona in ahung lhung lhon tan. Amanin jong Ahsijol Neng kom a chun, maljin pa hi valup ham, kellup ham, tin adong lhon tan ahile, Ahsijol Neng in jong, kellup ahi, atipeh tan ahi. Jingkho ahung vah phat in, Ahsijol Neng pan Bumchutot kom a chun, ahile tupa, ibola hung nahim, tin adong tan ahile, aman jong, he pu, nachanu Ahsijol Neng hela hung kahi, ati tan ahi. Aban jom part 2 na ngah kit utin, part 2 a hi Ahsijol Neng anu le apan Bumchutot Ahsijol Neng achan theina dinga thil tampi ahin bolsah ding ahin, hiche ho chu ipi ipi ham ana ngah jing ute.